continuación haré una explicación gramatical, no dudes en preguntar. La lengua náhuatl fue la más hablada en el continente americano hasta poquito después de la llegada de los españoles, desde el Pipil hasta el Canadá. Es probable que lo que voy a decir no esté contemplado en la tradición occidental. Yo te platico mi versión. Se fueron formando variantes de la lengua conforme el idioma externo se introducía en el territorio. Para nuestro propósito se deben considerar las siguientes condiciones gramaticales. La lengua náhuatl consta de raíces simples y compuestas. La lengua española, a la que se traduce, es en general la hablada en el país de México, la cual es entendida por la mayoría de hablantes de náhuatl. La lengua náhuatl está estructurada por prefijo, infijo y sufijo. Sin embargo, dichas partículas pueden tener una función gramatical específica. Los adjetivos que indican pertenencia siempre van antes del sustantivo, verbo u otro adjetivo. Descuida, yo te iré explicando poco a poco. Por tanto, mi, que está en español, es igual a no, que está en náhuatl. Tú, que está en español, es igual a mo, que está en náhuatl. Su, que está en español, es igual a i, que está en náhuatl. Nuestro, que está en español, es igual a to, que está en náhuatl. De ustedes, que está en español, es igual a anmo, que está en náhuatl. Vuestro, que está en español, es igual a anmo, que está en náhuatl. De vosotros, que está en español, es igual a anmo, que está en náhuatl. De ellos, que está en español, es igual a kin, que está en náhuatl. La preposición a acusativa en español es igual a ki en náhuatl. Si las raíces sustantivales no son antepuestas por un adjetivo de pertenencia, para las que terminan en las vocales a, e y o, se les debe agregar el sufijo tl. Ejemplos: etl, yacatl, yotl. Los ejemplos de los sustantivos anteriores no deben de llevar prefijo de pertenencia porque usan el sufijo tl. Las que terminen en m, u, salvo en excepciones de raíces pertenecientes a verbos como toca, que es un verbo además de sustantivo, se le debe agregar el sufijo itl, siempre y cuando los adjetivos de pertenencia no las antepongan. Ejemplo: tocaitl, kiawitl, mimitl. Las que terminen en h, k, n, p, x y z, se les debe agregar el sufijo tli. Ejemplos: cuentli, pantli. Enfatización: no se deben incluir las terminaciones sustantivales tl, tli y li en el uso de adjetivos de pertenencia que anteceden raíces. El artículo in se vuelve prefijo al estructurarse con raíces sustantivales vocálicas. El artículo in se vuelve sufijo al estructurarse con raíces sustantivales consonánticas. Ejemplo: tajin, el padre. El artículo in se vuelve sufijo al estructurarse con raíces sustantivales linguales. Ejemplo: huitzilin, el colibrí. Las raíces sustantivales que no llevan adjetivo de pertenencia y cuya terminación es vocálica se les adiciona el sufijo tl. Las raíces sustantivales que no llevan adjetivo de pertenencia, tales como nomo, ito, anmo, kin, y cuya terminación es lingual, se les adiciona el sufijo li. Las raíces verbales siempre terminan en vocal. Algunas raíces sustantivales terminan en itl, no todas. Ejemplos: tocaitl, nombre; cuitl, manto; macahuitl, adúltero; cuahuitl, árbol; chiquihuitl, canasto. Ua es un verbo multipropósito. Significa pertenecer, poseer, controlar, dominar y contener. Generalmente va estructurado con prefijo con otras raíces para dar sentido a lo que se dice. En ocasiones pierde la a final. Por ejemplo, voy a decir 5 palabras. Fíjense dónde pierde la a. Tlaumaseual, gente perteneciente a algo. Tlaumaseual, gente que posee algo. Tlaumaseual, gente que controla algo. Tlaumaseual, gente que domina algo. Tlaumaseual, gente que contiene algo. Algunas raíces verbales para volverse sustantivos se les agrega el sufijo itl. Ejemplos: toca es igual a nombrar, da, tocaitl, nombre. Kiau es igual a llover y da kiauitl, lluvia. Algunas raíces verbales se les adiciona el sufijo itl para volverlos sustantivos. Ejemplo: tlaua, pertenecer a algo; da tlauitl, pertenencia de algo. Algunas raíces verbales que terminan en ua, para sustantivarse se suprime la a y se agrega el sufijo itl. Ejemplos: quehuitl, usuario; kiahuitl, lluvia. A las raíces sustantivales que las antepone un indicador de pertenencia y cuya terminación es vocálica, se les omite el sufijo itl. Ejemplo:
Nochan, mi hogar. A las raíces sustantivales que las antepone un indicador de pertenencia y cuya terminación es vocálica se les omite el sufijo itl. Ejemplos: motoca, tu nombre, y ist, su uña. A las raíces sustantivales que las antepone un indicador de pertenencia y cuya terminación es consonántica se les omite el sufijo tli. Ejemplo: iosomaj, su mono. A las raíces sustantivales que les antepone un indicador de pertenencia y cuya terminación es lingual se les omite el sufijo li. Ejemplo: a las raíces plurales que sí se les antepone indicador de pertenencia se les omite el sufijo sustantival y se les agrega wan. Ejemplo: noconewan, mis hijos. A las raíces plurales que pueden o no llevar indicador de pertenencia y que se consideran de modo respetuoso se les omite el sufijo sustantival y se les agrega tin. Ejemplo: inon, ignuctin, esos hermanos. A las raíces plurales que pueden o no llevar indicador de pertenencia y que pueden considerarse de modo respetuoso se les omite el sufijo sustantival, se les agrega sinuan. Ejemplo: moignuxinua, tus respetables hermanos. A las raíces plurales que sí se les antepone indicador de pertenencia y que se consideran de modo genérico, se les omite el sufijo sustantival y se les agrega mej. Ejemplo: kinamo cuachmej, sus enemigos. A las raíces plurales que no se les antepone indicador de pertenencia y que se consideran de modo genérico, se les omite el sufijo sustantival y se les agrega mej. Intlajmej, las cosas. En la lengua náhuatl, dentro de una estructuración, el pronombre relativo y la conjunción que se dan por entendido. Sin embargo, también pueden escribirse si no hay estructuración. Inchantli, in onimochihuac, la casa que yo construí. Inchantli, tlen onimochihuac, la casa que yo construí. Las raíces verbales que se estructuran con otras pierden la última vocal al conjugarse o transmutarse. Ejemplo: acauchoch, flor que deja el agua. Tzin, bajo, aunque generalmente es un indicante de respeto, viene de cuando uno se baja para hacer una reverencia. Mej, pluralización genérica. Tin, pluralización de respeto. Wan, pluralización de pertenencia.